kunali nzibambo wina ndaziona ku Mangochi yemwe anali kondakta, komanso kunali Shankar yemwe anali driver omwe ankagwira ntchito limodzi kwa zaka zokwana 20 ruti imodzi yomweyo. Ndipo panafika paja poti kastomala wina aliyense ankakwera mu basimo ndi kumamudziwa ndi dzina lomwe ndipo mwa amatsikira. Life inali comfortable kwa ndaziona ndipo inali simple kamba kuti zonse zinali mchimake mwake kufikira tsiku lina pomwe munakwera pasenjala wachilendo mu basi imene iyi pa tsikuli. Chimunthu cha masozi chachitali bambo 6 feet and 6 inches tall chinazakwera basi nkuyimirira chongolowa aliyense maso pa iyeyo. Inu mukudziwa pamalo pakafika munthu wachilendo oti simunamuonepo mu basi monse chete misempha mkono wake onse ngati kuti akudwala nthenda yakukokeka misempha. Ndaziona munthu yemwe ankapasidwa ulemu basi nthawi zonse anapita pafupi ndi mkhichimana amene yuyu, koma kufika pafupi yekha manjenje kamba kuti chiyambireni anali asanaone chimunthu chooneka cha zitho choncho chinkayenda mu mtima mwake ndi choti ichitu chingandiponde mothamangira nthawi ichi. Koma monga mwa ntchito yake anapita panali chipaudala chimene chichinati bwana tione nawo tiketi uko akunjenjemera timawu tozichepesa. Bouncer ndi mawu ake akulu amvekere, inu mungayidulise hip-hop tiketi? Hip-hop sidula tiketi. Monyozeka ndi moopa ndaziona anaziona ngati munthu wapansi kuzisiya. Pa nthawiyo anthu maso anali pa ndaziona pa zomwe wazionazo, koma ndaziona anangomezera mate nkuzisiya. After masiku angapo sini yangati yomweyi inachitika ndi munthu yemwe ujanso, bwana tiketi please. Koma yankho linali lomwe lija amvekere, ine ndi hip-hop ndipo hip-hop sidula tiketi. Ndaziona mtima unakolera kuziona kusatha ntchito yake napita kwa driver amvekere nzanga Shankar ndi kuzimva kuperewera pa munthu amene yuyu ndi kumakhala wamantha. Even nkamayitanisa tiketi nditani pamene papa zomwe akundiyankha iyeyo sizikumandigwira mtima ndipo sindikuzimvesa kuti akutanthauza chani. Chomwe akukanikira kudula tiketi sindikuchidziwanso ati iye ndi hip-hop ndipo hip-hop simadula tiketi. Kandiye kuti chani kaya izi zimamudya mmaganizo kwambiri ndaziona kamba kammene anthu ankamuonera akamaonesa kufoka poyitanisa tiketi. Kenako tsiku lina ndi driver nzake uja ndaziona anati sindingalole zimene zindichitikira. Hip-hop ndiye chani? Ndikutenga holiday ya 3 months ndipo nkamazabwerera ku holiday kumene koko mantha anga onse azakhala andithera munthu amene yuto azadula tiketi ndithu. Pomwe imatha 3 months ndaziona anasinthiratu anali atajoina gym mmalo ena kwawoko kunyamula zisulo mozipyera mtima kukajoina martial arts ndi kuidziwa taekwondo. Analimbikira kumene koko kwa 3 months imeneyi kumwa mazira osaphika achina chocolate ndi zina zonse zoti apimpe. Zonsezitu ankafuna kubwezeretsa confidence yomwe analuza ndi kukhalanso nayeso chimphona kuti tiketi ikalipiridwe. Miyezi 3 ija itatha ndaziona anabwerera ku ntchito ooneka ozipopa wanthanana osaopa. Sikuti iye ankangoziona chabe ngati kondakta, koma ankazimva kuti ndi atayima nsana owongoka. Tsiku lina lotsatira chimphona chija chinakweranso mbasi muja, mapasinjala onse kuyang'anizana wina ndi nzake kuyembekezera aone show yomwe itachitike pamene popo. Hey bwana tione nawo tiketi. Anateno ndaziona kuchiuza chimphona nacho chimphona chimvekere, ndinakuwuzani kale kuti hip-hop sidula tiketi. Ndaziona anachiyang'ana chimphona maso ndi maso kuyima nacho face to face amvekere. Chifukwa chani hip-hop simadula tiketi pomwe ena onse amadula? Apa anthu anali mu basi maso kwa awiriwa ndipo zomwe zinachitika kenako muzimva mukamva kaye izi. Uli ku John ndipo masonkhanisa katundu koma mukudera nkhawa kuti apita bwanji ku Malawi potena akana kusokonezerani. Nditakuyankheni ndine kuti transporter Mr. Janna ndi okhulupirika pokutengerani katundu wanu kulikonse muli ku South Africa nkukakufikisirani kwina kulikonse ku Malawi pa mtengo wa zii. Ayimbireni pa 0990616261 pomulankhulana ndi transporter Janna Kalinga kuti mumveza mbiri.
Hip hop atafunsidwa kuti nchifukwa chani samadula tikiti pomwe anthu ena amadula. Hip hop anamwetulira ndi kumugwira mmapewa ndaziona kenako natulusa khadi mthumba mwake amvekere. Hip hop simadula tikiti chifukwa choti ndili ndi Malawian bus pass yemwe imandilola kukwera basi ina iliyonse pena paliponse m'Malawi muno. Ndinaduliratu tikiti imeneyi ndipo dera lina lililonse sindidula tikiti kamba kakhadi imeneyi. Chimene chocho ndiye chifukwa chomwe hip hop sidulira tikiti. Pa nthawi mu basi monse munali chete kumveserera ndaziona mobalalika bize kuyiyang'anisisa khadi ndipo chinamupweteka kwambiri poona kukonzekera kwakukulu komwe anakhala akukonzekera sikunaphule kanthu. Kenako hip hop anamwetulira natu, inetu sindimayesesa kukuopseza ndikoma ndimakuuza zoona zake kuti hip hop sidula tikiti. Ndipo iwe kamba kamantha unakanika kufunsa kuti nchifukwa chani m'malo mwake wakatenga njira yayitali kwambiri kukajima kudya zosapsa pomwe njira yachidule inalipo unali nayo. Yongo ndifunsa ine mwini wanga kuti sinimadula tikiti chifukwa chani. Nje ndikuuze mbale kuti umapanga atu zopoyira iweyo. Ndikuti umapanga zopoyira iweyo. Mu basi monse anthu anaphunzira kenakake nayamba kukuwa ndi kumayimba m'manja amvekere hip hop, hip hop, hip hop. Phunziro langa munkhani, nthawi zambiri timakumana ndi mavuto osiyanasiyana koma timakasaka njira zitalizitali zofuna kuthanirana ndi mavuto kusiya njira yapafupi kamba kamantha chabe. Njira izizi ndi zomwe nthawi zambiri zikuononga maubale a anthu ochuluka. Timapezeka nzathu wapanga china chake chomwe sitinachimvese kapena tadana nacho koma kamba koti wakhumudwa ndi kupsa mtima changu kuthamangira ku mabwalo ngati ku polisi ndi ku khoti popanda even kugwirisa ntchito njira yoti mumvesesane panokha kuti zachitika chifukwa chani. Mumayiwala kuti ku khoti sikoti munthu amangidwe chabe ayi koma ndi mabwalo oweruzira milandu pokuyanjanisani nkukulumikizisani kuti maubale anu azipitilira. Anzathu m'mabanjamo ngati mkazi kapena mamuna wanu ngati simunamumvesesane naye mmachitidwe ake chonde dekhani ndi kugwirisa ntchito njira ya direct kwa nzanuyo pomufunsa pomwe simukumvesapo. Osamango watopesa nkhoswe akanike kusamala nawo mabanja awo kamba ka inu ndi nkhani zanu zazi kungochitika pang'ono kuthamangira kwa nkhoswe osakhala naye wachikondi wanuyo pansi bwanje nkuvesesana. Musaziyang'anire pansi, gwirisani ntchito njira ya straight kaye osati kungokubelanika chinthu munthu kuthamangira kwa asing'anga kuti basi mumupitise nzanu kamba kakafoni komwe akubelani. Kaneneni ku polisi za mbava osati kupha. Phunzirani kugwirisa ntchito njira za straight osati njira zopindikapindika zakutali kwambiri. Ndine Dini Studios. Osayiwala kupanga like ka comment kama statement awiri okha komanso kupanga share nkhani yomwe anayiona ndaziona mu basi.